di channel Valen Rossi. Jangan lupa subscribe, like, share, dan komen di kolom komentar. Dan selamat menyaksikan. Dia pantak banyak tu. Wah, bro. Agiah minyak. Agiah minyak lah, apo ni? Ado-ado se karajo. Pitih sajo bakannyo. Ya. Ya. Baik apak tu lah, oi. Nyo main dek Napi. Licin, Ji. Cubolah, Ji. Hoi. Bari buente tu, bara buah, bara urang, limo. Yo. Hah? Yo. Kopi. Aduh, bagai. Allahu Akbar. Kau mana kopi, Ji? Lelok, lelok. Lelok, awak ndak lelok doh. Hebat lah dia. Hebat, hebat. Baru. Awas, awas kalau itu. Eh, terekam. Cuba, cuba, cuba. Rekam, rekam. Ah, tu. Ah, tu, ladiang ah, tu. Ma. Wah, dak, Bar. Bar, Bar, ambo. Ada tali, kawan dia. Bar. Caliak den kue. Tukang kamera ko mah. Was. Awas. Muay Thai. Itu kopi. Mama, ayah ni tu nak dugi negang. Ya, jan je itu. Nak dugi negang tu. Ya, jan je itu, payah. Jadi tiko-tiko je ni. Cina, ya. Alah, Cina tu mah. Ribut uang. Terus beli suruh deh, Bang. Abar, abar, abar. Siapa manusia?